Gle, gore moramo one crepe složiti. Trebamo tu neku dasku koju vjetar, to je ploču koju vjetar non stop lupa, trebamo zabiti. I trebamo pokositi travu i drva koliko bumo stigli skala, tak bumo, ak ne to bum ja. Aj bum ja kalo. Nemoj ti kalati, ne vremo gore jedan ili dva. Gore sva tri moramo biti. Morate biti. More. Polako samo, polako. Gdje nam je baka? Siđe seti, ono ne mre nikako. Aha, nek ne ide baka vani da ona ima problema s tlakom. Ono ne mre nikako. Da, dobro. Evo idemo mi samo baku pozdraviti, pa onda ja donesem ujutro pa idemo dalje. Da. Baka, kaj god bi vi htjeli napraviti, a ne mrete recite curama, budu cure složile. Mi idemo kroz složiti, onda budemo poslije skupa. Dobro. Lampu. Super. To je gmica, dok i struje svijeti, namres. Ali vidite dobro. Baka, ili imate pelena još? Ima. Ima još pelena, aha. Dobro, budete rekli kad nema pelena, bumo donesli još pelena. Morat ćemo pogredama, jel su trule daske, čovječe. Aha, ova tu najzadnja. Ta skvača. Je da kad je onaj dio leto. Snetaj. Daj ti imaš ideju kam. Da se kaj ne dogodi. Bravo, da, biti. Još ju malo izmakneš naprijed. Drobili buš strep, halo. Ovo su bili malo lijevi neki majstori. A ima već i 10 godina. Još je bili sin živ. Pa sad u sinu 1. lipnja 8 godinka je umrlo. Daj mi, imaš klješta? Da. Aj mi daj klješta. Samo njega smo imali. I ta je odapel. Čovjek se ne mora ubiti. Moraš držati sve. Moraš držati veliku bukću i veliku žalost. Aha, ma ne budu. Da. Deda, gdje ste rekli? A? Gdje ste rekli da ima letvi? Treba nam komadić letvi. Ja sa tobom jednom mora liti tam. Možemo uzeti ja ovo tu, da vam to koristi za kaj. Kad bi ma neko isto? To moram ja. Može, brate, ako ti paše, uzmi sam. Mi smo 3 godine se spremali to raditi, ali nismo gdje imali napraviti edukaciju volontera. A kako je vrijeme došlo, ići ljudima po kućama nije jednostavno. To su stari ljudi koji imaju posebne potrebe i treba biti stvarno educirani i po pitanju psihološkog pristupa i prve pomoći i sve to. I slučajno na jednom sastanku u udruzi Luč, to je krovna udruga koji su naši prijatelji naši iz udruge umirovljenika pokrenuli udrugu Luč, koja bi bila neka krovna udruga svih udruga u gradu. I tu smo se svi skupili i slučajno u razgovoru je rekao gospodin Crković iz sindikata da oni imaju ugovor s ministarstvom da nam mogu dati edukaciju volontera. Kad smo to prošli, mogli smo ići na teren, a spremali smo to stvarno dugo. Spremali smo to stvarno dugo jer ima potrebe za to s obzirom da nema neke sustavne brige o tim ljudima jer u našem ruralnom kraju svi znamo kako sela izumiru. To su stvarno staračka domaćinstva koji si bokci nisu ni mirovine uplaćili, ni ostaju, mladi odlaze, djeca ih ili ostavili ih nemaju. Velike su potrebe za socijalni program na našem selu. Da u svakom selu ima centra za socijalnu skrb. Može pitanje, Bakar, možemo mi baciti ovo, pa vam donesemo druge češljeve? Možemo. Dobro, hvala. Možemo? Da bi nešto još mogli baciti od smeća ili nešto tam ne treba više. To, ok. To da bacimo. Dobro. I, je li ima još nešto? Ovo tu. To su novci neki. A šta je ovdje? To nije ništa. To isto baciti. Da, prolazili smo, imali smo 3 dana je trajala, imali smo kao psihologinju, imali smo doktora i patronažnu sestru koji su nam govorili o tim nekim stvarima koje bi mogli zateći na terenu. A nikad nije baš ono što se tiče nekakvih tih medicinske pomoći nekakve. To nije bilo, u stvari je više onako uz razgovor moramo rješavati neke probleme jer dosta korisnika u stvari treba samo razgovor i samo u stvari malo pričanje, oni su jako usamljeni, onda u stvari mi samo s te strane u stvari najviše dopiremo do njih. Mani su dobri, mani su došli.
bila ona garažna vrata od vatrogastva, dobro, ali to smo mi pokrpali. Sve i ovo smo. Neću ja živicu rezati, ja ću na krovu, ja sam tesar. Činjenica je da je bilo došlo do toga da jednostavno u gradu nismo imali kamo izaći. Evo, to je bilo to. Mi smo odlučili napraviti prostor gdje neće biti onoga što mi nećemo slušati. Da postoji neka alternativa svemu tome. Imaš dvije opcije. Ili ćeš se uklopiti u masu, ajmo, meni se to ne sviđa, ali nema šta drugo, ili ćeš jednostavno krenuti i ajmo nešto napraviti kako god bilo teško, mislim. Nama su govorili, dole su narkomani, su tonjere, mi smo bili nadobudni kao reperi, osnovna škola, kao ha. I mi idemo u inat. Idemo kao u inat dole, idemo se kao bahati klošari. Mi smo baš išli baš onako. I došli smo tu i spoznali smo da su tu biti ljudi sasvim u redu, okej, i evo ga. Koliko mi trebalo da skužite? Prvo, čim smo došli, to je to. Prvi put dok... čim smo došli, a mi smo imali punu glavu takvih nekih situacija koje su nam ljudi utulili kao klincima, naravno neko ti neš kaže i odmah to je tako. Naravno. Mislim, ovo nije nešto veliko, nešto preveliko, ali činjenica da gradovi tipa Bjelovara koji su 5 puta veći od Vrbovca, možda i 10, ne znam ni ja sam, nemaju nešto ovako. I ljudi znaju da doći iz Bjelovara, iz Koprivnice, ne znam, iz Požege, iz Siska, onaki čude se, mislim, kud vama to, mislim, ko je došao na ideju? Svi imaju u svojem mjestu nekih napuštenih prostora koji su dovoljni. Ali treba početi i treba na dugu stazu pomalo. Niko nek ne očekiva da bude, pa mi smo svirali tu na zvučnicima koji su bili strava i užas. Ali smo imali i njih i nismo imali druge. Danas imamo za nas čistan pristojan razglas. Ali nismo to imali odmah. Pomalo, tako da svi ne krenu pomalo. Ne krenu od roštilja, od košnje trave, čišćenja šuma gdje će se skupiti posebno. I pomalo. Svaki mjesec, svaki tjedan, kak što su dečki rekli, kak rastemo mi, tak raste i udruga i sve drugo. Daj, ne, budem ja. Čekaj. Zašto sam počeo, ne znam, imao sam to u sebi. Bio sam nabrijani gimnazijalac, bio sam rocker u duši, smetali su mi divlji deponiji po šumama, htio sam da to maknemo, vidio sam da niko neće drugi, da smo mi ti koji moramo. Htio sam da se klonimo onog tradicionalnog hrvatskog licemjerja, sjedet doma i pljuvat po svemu. To bomo mu napravili. Pa da. A činjenica da rade ljudi predrasude o ovom prostoru i uopće o nama, kao udruzi, kao garažama, kao bilo čemu, na temelju činjenice ona rekla kazala i oni stvore predrasude o ovom prostoru i o nama da nisu niti bili ovdje. Što će u Vrbovcu da postoje onak, svi su isti. Ono što je u Zagrebu, svi će to isfurati, svi su isti. Onda dok mi dođemo, recimo, tako govorim sad za primjer sebe, ne znam, neću ulaziti kakve drugim. Dođeš tamo, imaš dredove, imaš pirs, obučen si tak i tak, koji vrag ti to visi, ne znam, na bokovima, ovo ono, i onda te gledaju kao... Dođeš u mljekarnu. Ti nisi normalna, znači doslovno se odmiču od tebe i
Prošle godine smo počeli, ove godine nastavljamo uz micu po našoj domaći ili Uskrsni kres, gdje je Gradska udruga umirovljenika, Limena glazba, udruga Luč, udruga mladih, svi smo na vrpi da za taj Vrbovec svoje nešto napravimo, nešto lijepo. Gum je, eto, može se reći, postao prepoznatljiv prema upravo toj ekološkoj djelatnosti koju obavljaju. To na stariji vide. Međutim, mladi vide najvjerojatnije više ove rock koncerte. A ono što ja mogu reći da sam zadovoljan upravo sa jednim cjelokupnim njihovim djelovanjem gdje okupljaju mlade ljude, gdje im daju alternativu da se i drugačije može zabavljati, da se drugačije može promišljati život i zabava, ali i daljnji razvoj cjelokupnog društva. Mi smo do sada uspješno najveći i najbolje rezultate smo ostvarili u pomoći starijima, nemoćnima, bolesnima, pa smo učestvovali su mladi s nama u sadnji zelenila. 80 komada sadnica su oni posadili prošle godine pod stručnim vodstvom. Evo, na taj način mi dajemo svoj doprinos da ne bi ispalo da penzioneri samo čekaju penzije, nego da i oni rade, a usput da kažem da je to jako jedna lijepa kombinacija, penzioneri i udruga mladih. To je jedna jako lijepa i to je jako lijepa kompozicija koja se po Vrbovcu čuje, a što se tiče godina, naš prosjek se popravlja. I sjesti malo i sok popiti i daj ljudima. Dobro, oče. Ovo je stariji, točno na sami rođendan 20. je poginuo, ovaj je 19. Ovaj je poginuo u Oluji, mislim na ratištu, ovaj je poginuo u redovnoj vojsci. I to je mene na to i metnulo. Ja sam odmah bila slagirana srčani i moždani i 9 puta me je trknulo, ali 2 puta me posteno. Ovdje tu je soba. Tu smo stavljali ove tepihe jer je malo bilo teško za proći, pa je zapinjala su kolica, pa smo onda to nešto premještali i tak napravili da je sad dobro. To je kao ta soba. Tu ima još jedna soba, makar gospođa ne spava na krevetu, ona u stvari samo dok su unuke ovdje, u kolicima inače spava. Onda ona spava obučena i samo digne noge nekako na krevet i spava u kolicima. Kako ide na WC onda? Pa baš i ne ide na WC, ona, ja mislim, Teja, ćeš ti reći nešto? Nećeš ti ništa reći? Da. Kako baka ide na WC? Pa baka ne ide na WC. Po projektu je uključeno 20 volontera, u tome je 25 korisničkih parova, u biti su to suprug i supruga, jedan korisnik je sam, a imamo u planu nova 3 volontera educirati i imamo 6 najavljenih kandidata za korisnike. I to je do sad super funkcioniralo. Nismo u godini i 4 mjeseca od kad radimo projekt nikad nije imali neku potrebu za promjenom korisnika, volontera, ili svi su se jako zbližili sa svojim korisnicima. Toliko da su jako emotivno vezani i to je nešto što je baš super. Ne, sama sam ja uvijek, ali to je moja udruga umirovljenika iz Vrbovca i moje volonterke su tu 2. Da, 2. Da. I u utorak treba kupiti cvijeće, posaditi kopaje, evo, gle, prazni su. Treba posaditi srce, zemlja ti je dolje. Donijela sam. Donijela si ju? Da. Jesi po 80 litri da meni? Je. Da, ima na račun tamo. Da. Sve smo mi. Dobro, tako i treba. Teško je. Čekaj, pa nemoj mi gure, daj pusti. Ove moje. A sad dopeljaju mi specara, ide sa mnom u Zagreb i to je to. A drugo ne mreju, ne stigne. Ova nema auta, Zrinka nema auta, ova dobije auto na pola sata. Ali ja sam zadovoljna i to.
Oprostite, ja sam zadovoljna jer da nema koji će sa mnom Zagreb, šofer me ne vozi. Da mi nema ko specaraj dopeljati, ja nemam šta jesti. Ja ga nemam na kolicima voziti, ni sama sebe. Sad idemo? Idemo, nisi si posudu uzela. To vam ostavim ja. To mi ti ostavi. No, pa da. I mi idemo i moramo još neke posljednje. Dobro, čuj, hvala ti za zemlju. Stare, čokolade nije niko ni kuša. Ali moj rođendan, vi dve morate tu i slaviti. Ali ova udruga, nje pozivam na domaću kokicu, juhicu, a ko će ju skuvati, jadna ja? To je problem što ljudi naši tu po selima neće od kuća u domove nikakve, kako neko ode za 2 tjedna umre tamo. Svi hoće ostati u svojoj kući i onda ako nemaju tak potomke ili ako potomci ih ne doživljavaju previše, onda ostanu sami i onda je to problem dosta. 5 deka bom smešao, to je nedopustivo. Gdje je deda? Vidi, tak sam na brusi. Vidiš, to ti je bitno da pri svakom zamahu upotrebiš svu snagu. I onda kad god tapne, to otkineš. Pa vidite da pokosim već čitavu, ali ja ne bi onoga pokosim cijeli dan. To se kosi cijeli dan. Ja, nekad sam mogao i ovak, ali ajde sad više. Ne, kaj strula je greda i onak rupetina je, i nema više di se učvrstiti da je bi on trebao stajati na drvetu, i onda ću kroz gredu nabiti čal da se drži, ne. Vrlo jednostavno. Vesna, ima negdje prazna karta? Pa da. A imaš tu alkohol? Grad onak daje nam isto određenu potporu, jer su primijetili putem ovog projekta da radimo ok stvari i da možemo. Tako da tu nemamo nikakvih poteškoća, mislim da se i na taj način nešto pokreće i drugačije nas nekako, koliko sam skužila, i sugrađani onak doživljavaju. Nismo sad samo nekakvi mladi koji ne znam, upijaju se samo, ništa ne rade, nego vidimo da rade konstruktivne stvari, ok stvari i mislim da je to isto. Ok. Samo postićemo kabel. Evo izvoli. Ali samim tim što dajemo nekakvom gradu, nekakvim sugrađanima, ljudima, djeci, mislim da je više na taj način su nas možda bolje doživjeli nego kad smo mi samo za koncerte, samo za nas je organizirano. Drži. Lako tebi kad ideš pravu. Čuvanje pasnije stršljene. Trebamo biti, to bi svaki čovjek za sebe morao znati šta želi napraviti. Želi pomoći, onak. Mislim, to je problem anarhije, zato što ne može biti, zato što svako ima drugačije različite moralne standarde, nekom je moralno ubijati, nekom nije. Zato nikad neće biti anarhije. Ali poanta je o tome da ne želimo onak klasičan posao, tipa klasični posao u Vrbovcu je onak da čovjek zatupi samo onak. Jedino kaj može napraviti napice ko svinja u artu i to je to. Ne sviđa mi se taj način, baš tipa završiš faks i gotov je tvoj razvoj, gotovo je mogućnost da vidiš svijet i to. Želim onak tipa... Stereotipe imaš, ja ne mogu vjerovati. Ti kak anarhist imaš takve stereotipe da smo mi svi koji hoćemo ostati u Vrbovcu raditi najzadnje seljačine koji nemaju pojma. Evo vidiš kako ti okrećeš vodu na svoj mlin. Ja nemam niš protiv toga da radim, ja ne želim raditi 8 sati dnevno, to je što ja ne želim. Aha, ti hoćeš 10 sati dnevno? Ne, ja želim onak nefiksno radno vrijeme, ja želim plaćanje po učinku i želim onak tipa da se priznaje mogućnost napredovanja, da se priznaje tuđe vlastite i tuđe mogućnosti, da onak imaš vremena i mjesta za razvoj svoj. Ova desno gore. Odlučila sam nekako sam tijekom faksa zapravo stalno po Zagrebu, volontirala i tako radila. I onda kako sam prestala sa faksom, nekako sam odlučila na nešto zapravo dati svom gradu. Tako da je ovim putem, projektima i volontiranjem. Evo kako gotovi smo. Svodom. Hvala lijepa. Denja. Spuži zakon. Više sam samopouzdanija jer jako puno te hvale na tamo kad dođeš. U stvari kad sam ja išla sa svojom korisnicom
idem po bolnicama i jako puno trebam pričati sa doktorima i na taj neki način sam u stvari naučila kako pristupiti tim doktorima, gdje se raspitati, po svim bolnicama idem, tako da već sam sve bolnice naučila na pamet i strpljenju sam se naučila. Mi znamo čekati po par sati u toj bolnici, mislim da je to. A i taj razgovor sa korisnicama, to je jako lijepo kad u stvari jako te prihvate i to ti onak na neki način dobro se osjećaš. Molim? Pa kaj se učiš ti? Pa da bude čisto. Ako već radim, onda moram napraviti poštenu. Makar pol tog ne ide dole uopće. A kaj će? Ja bih vrlo rado se počeo spremati. Iskoriste još kaj se može raditi. To nisu nama samo korisnici, bar u mom slučaju. Meni je to onak, ta baka mi je doslovce prasla srcu i ono što si ti rekla, u šali kao prerasla kao član obitelji. Dok vi dođete kod tih ljudi, vi čim se pojavite vidite onaj osmijeh. Znači njima je drago što je neko mari. Šta neko se brine o njima. Da oni postoje i što im je stalo do njih. Evo recimo ja sam... Čekaj samo. I ne znam, dok dođete, ne znam, ljudi baš vidite taj osmijeh, ne znam, onda popričate s njima lijepo, družite se. Dok odete onako, oni vas uvijek pokušaju zadržati, da ostanete još malo. Znači zato smo tu mi, Mate i udruga mladih koji će brinuti za te ljude koje niko ne brine. Onda uzdravlje deda, živjeli. Živjeli Bog. Da, još puno zdravlja. Bog, Mato. Tako, polako, sve poslu. Pravi si muž. Ona je jedinka, bogata bila, ima jaki posjed, pa tu su se ozaletili. Ja, pa gdje je ona bila? One kuće pri ceste dolje. Pa Bog mi ste daleko otišli. Ja, a smo krava skupasli. Po šume. Onda se krava po šume spasle. A ne, nisu bilo štale kog sada. Jeste vi lepo iza grma, op. Ma dobar dan, dobar dan. Bilo je cur, koliko si što. Jak Boga, onda je bila ljubav prava. Je. Krava su išle po šume na pašu. Biti ja da on je radio? Još. Baka, moramo se pozdraviti. Doviđenja. Doviđenja. Morate, deda, umam ja. Moram ja. Ne, tu moram ja sam. Aha, morate dalje. Moram ja. Bez brige bolje. Na ovom današnjem vremenu se fakat promovira sve ovak, ali niš nije tak. Ima milijun natječaja. Mi smo ovo uredili zahvaljujući našem AED-u koji smo prošli u konkurenciji puno udruga iz cijele Hrvatske. Da nismo, ne bi nikad imali ovo. Da nismo sami se potrudili napisati projekte, predložiti na natječaj i dobiti sredstva kojima ćemo imati za materijal. Iskrenije prije od ovoga nema. Ovo je rock'n'roll. Ovo je nešto što bi trebalo u početnicu rock'n'rolla staviti jer kako ovi ljudi tu iskreno briju, to je fascinantno.
Kaj gledaš, sviraj!